Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni live-agi ur t-id-xedmeɣ s teqbaylit. Donc, bac ad leḥqem merra, ur d-xedmeɣ un autre exercice am tikkelt iɛeddan, ad tessiyem ad t-id-tɛawdem. Txedmem akka. Wa yessnen ad t-id-ixdem. Ẓriɣ ara ma tessekdem-iyi-d. Voilà. C'est un exercice ad tessiyem ad txedmem deg uxxam. Donc, ass-agi-nni f wacu ara d-nehder? Donc, ki d-nniɣ akkenni, azul fell-awen merra. Ass-agi ad d-nehder f lɛibad i iseɛɛun toujours lḥeqq. Lɛibad i yebɣan toujours ad sɛun lḥeqq. Est-ce que c'est une maladie? Oui, c'est une maladie. Acuɣer? Acu kan, ṭaliɛeɣ nniɣ-asen ur k-sekden ara, zɛan d aportable i yuɣalen flou. Donc, lɛibad, par exemple, i ibeqqun toujours sɛan lḥeqq. J'arrive pas. C'est simple. Hata. Après, c'est plus rapide. C'est plus doucement et plus rapide. Voilà. Et donc, d acu bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, ad wen-t-id-iniɣ dès le début, ass-agi ad nehder f wid i yesɛun toujours lḥeqq. Donc, wid i yesɛan lḥeqq, c'est très difficile ad sɛun leḥbab neɣ ad ilin, ad sɛun la famille neɣ ad ǧǧen lɛibad, au fait, gar-asen. Lɛebd i ibeqqun toujours ad yesɛu lḥeqq, ccɣel am akken ixdem-d ṣṣur, izzi-d akk i lḥayat-is akkagini. Donc, ur yettaǧǧa yiwen ad d-ikcem ar daxel. Anwa ara d-ikecmen? Ad d-ikcem, par exemple, lɛebd ur ineḥḥun ara. Nekkni neqqar lɛebd ur ineḥḥun ara, ça veut dire lɛebd ur tuqiɛ ara lmeɛna. Ma tɛefseḍ ur d-ihedder ara, ma akken s-txedmeḍ ur d-ihedder ara. Donc, le sujet n wass-agi-nni, il est très, très important. Acuɣer? Parce que qqareɣ-awen-t-id zik, ma tecfam deg les lives imenza i wen-d-xedmeɣ, qqareɣ-awen-d lɛebd, wanwa lɛebd i yellan yuɛer di ddunit-agi-nni. Bien sûr, qqareɣ-awen-d, win ur nettsetḥi ara, lɛebd ur yettsetḥin ara yuɛer, parce que yezmer ad k-yečč lḥeqq-ik, ad t-teṭṭalayeḍ. Donc, la deuxième des choses, c'est que lɛebd-nni ara yerren akken iman-is yessen kullec, yeẓra kullec, yefhem kullec, alors netta ur yeẓri, ur yessin, ur yefhem. Widak-nni uɛrit. Acuɣer? Parce que ur tezmireḍ ara ad thedreḍ yid-sen. Ur tezmireḍ ara ad tichanjiḍ n'importe quel sujet, même un sujet n'a rien du tout, ur tezmireḍ ara. Voilà. Donc, tura mi tkumasim tettawḍem-d, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, para ad kemmleɣ deg le sujet-agi yellan très, très important, parce que lɛebd i yebɣan toujours ad yesɛu lḥeqq, il est considéré comme un manipulateur. Acuɣer? Parce que ilaq ad yesɛu lḥeqq à tous les prix. Ilaq ad d-ikkseɣ, ad d-ikkseɣ, ad d-ikkseɣ. Ur tt-id-fehmeɣ. Des fois, mec ara wen-d-xedmeɣ un live ad fakeɣ, des fois, ur d-ttrépondiɣ ara, mec ara yi-d-posem les questions, neɣ ur d-xeddmeɣ ara des j'aime, neɣ quelque chose comme ça, acuɣer? Parce que déjà, pour la préparation d'un sujet, ttprépariɣ-t-id, des fois, akken i d-iruḥ ɣur-i, des fois, bac ur ken-ttɣalaṭeɣ ara, ad ruḥeɣ xedmeɣ dans la documentation, sur Internet et tout ça. La deuxième des choses, imi ara fakeɣ live, ad ruḥeɣ sur Messenger, par exemple, aṭas lɛibad i yi-d-yettkontaktin par rapport ar live-nni i xedmeɣ akken. Le dernier live i xedmeɣ f le stress, aṭas i yi-d-iɣran, i yi-d-yennan, leɛnaya-k ma tzemreḍ ad aɣ-t-id-tɛiwdeḍ tikkelt-agi-nni s teqbaylit, nniɣ-asen, il y a pas de problème, ad awen-t-id-ɛiwdeɣ, parce qu'il est très intéressant. Parce qu'au fait, lɛibad merra, ama dagi di tmurt, enfin, ama di tmurt, ama dagi di l'Europe et tout ça, lɛibad merra kecmen deg yiwen stress comme pas possible. Voilà, kecmen akk deg stress, kecmen akk deg winat. Donc, nekkini ur ttuɣaleɣ ara ad wen-d-iniɣ bonjour, neɣ azul fell-awen, neɣ amek ma ça va, et cetera. Acuɣer? Parce que live-nni déjà yeṭṭef lweqt, en même temps daɣen, chaque lɛebd ara yi-d-iceɛɛel un message, ilaq ad s-rreɣ. Donc, imi ara s-rreɣ, des fois, juste c'est des messages, fehmen, des fois, ilaq ad sen-ɣreɣ. Donc, je passe beaucoup de temps d lɛibad bac ad ten-ɛiwneɣ. Donc, c'est pour ça. Donc, ma d agla, tennam-iyi-d azul a Ṭariq, ur wen-d-rriɣ ara, neɣ tennam-d salut, comment tu vas, ur wen-d-rriɣ ara, neɣ kra xedmeɣ-awen juste un petit j'aime, neɣ même pas, ur feqqɛet ara fell-i. Mačči d aḥsab ur ken-ḥsibeɣ ara, mačči d leḥmala ur ken-ḥemmleɣ ara, mais ur zmireɣ ara ad jriɣ le temps-iw, parce que sɛiɣ le temps i la famille-iw, sɛiɣ le temps i kenwi, sɛiɣ le temps i les lives, donc ur zmireɣ ara ad d-rnuɣ un peu plus. Voilà. Donc, atan, je me justifie en quelque sorte ar ɣur-wen bac ur tfeqqɛem ara. Donc, ad d-uɣaleɣ tura ar, amek i s-qqaren, ar widak-agi-nni i yesɛan akka lḥeqq tout le temps. Nniɣ-awen-d xeddmen ṣṣur, ccɣel la muraille-nni de Chine. La muraille de Chine, tusemma yiwen ma yezmer ad d-ikcem, Yiwen ma yezmer ad yeffeɣ ḥaca l'autorisation, la responsable, la Chine, et cetera. Donc, wina daɣen, c'est la même chose. Ad d-inim tura, ansi d-ikka le complexe, asmi ansi d-ikka la maladie. C'est une maladie anida yettsufri lɛebd-nni, yerna daɣen yettsufri wid i yettilin yid-s. D'ailleurs, ma tṛumarkim, wid i ibeqqun toujours ad sɛun lḥeqq, ur sɛin ara leḥbab, ur sɛin ara la famille, ur d-mmezgen ara d yiwen. Donc, ur d-mmezgen ara d yiwen. Donc, sɛan un conflit d lɛibad, sɛan un conflit d yiman-nsen. Un conflit, ça veut dire sɛan les problèmes deg yiman-nsen, sɛan les problèmes d wiyaḍ. Et donc, le fait qu'ils ont ce complexe, c'est que ttɣiman weḥd-nsen. Ma tṛumarkim, anda ara teẓrem yiwen, par exemple, yesɛa le problème-agi-ni. Ad truḥeḍ ad s-thedreḍ, ma telliḍ yid-s, ad k-d-iḥess, ad k-d-yernu, ad k-d-ihedder. Ma d agla truḥeḍ kan, ad s-tiniḍ, awah, mačči akkenni, ah, wa xaṭi, ça va pas. Ça veut dire contre-is i telliḍ. D'ailleurs, il y a un groupe n Leqbayel i ikecmen deg le système-agi-ni, anida wagini c'est collectif, mačči individuel. Le collectif-agi-ni, tusemma, c'est un groupe de personnes i yesɛan le même problème, myagren, xeddmen lwaḥid. Xeddmen lwaḥid akka. Ça veut dire, ad d-inin lḥaǧa, ẓran-tt, ssnen-tt, ad d-iɛreḍ yiwen, ad d-yini lḥaǧa, mačči akkenni, ad d-ɣlin akk fell-as, ad s-inin kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, akk, et cetera. Donc, zik-nni, lehlak-agi yettruḥu deg yiwen ar yiwen, tura yuɣal collectif. Est-ce que, donc, la question que je me pose, est-ce que ur nkeččem ara dans le syndrome de Panurge? Le syndrome de Panurge, d acu i d-nenna? Nenna-d, un groupe de personnes qqaren-d belli aggur, il est plat, alors que nekkini ẓriɣ, par exemple, aggur-nni ccɣel balu, comme nutni merra nnan-d plat, ur bɣiɣ ara ad iliɣ contre-nsen. Donc, ad s-iniɣ, d ṣṣeḥ aggur-nni plat. Wagi ma qqaren syndrome de Panurge. Ça veut dire, je suis d'accord yid-wen, même deg uqerruy-iw ẓriɣ d lekdeb. Mais ad s-iniɣ je suis d'accord yid-wen. Juste bac ad protéger iman-iw, bac ur yi-ttṭakiyen ara, bac ur ttdewwiren ara fell-i. Donc, amek i s-qqaren, voilà, des familles, têtues, voilà. Ad tafem daɣen widak-agi-nni, ils sont têtus. Yeqqur uqerruy-nsen. Hḍer-as akken i k-yeɛǧeb ur ifehhem ara. Ma yenna-d 1 plus 1 est égal à 0, ur jamais yiwen ad t-iqenneɛ belli 1 plus 1 est égal à 2. Ils sont têtus. Ma tṛumarkim, ad thedreḍ d lɛebd, par exemple, i yellan deg le domaine-agi-ni, c'est un exemple, hein, c'est un exemple. Anida yesɛa toujours lḥeqq, yebɣa toujours ad yesɛu lḥeqq. Ad ihedder yid-k, ad tiliḍ d yiwen nniḍen, ad iddu yiwen yid-k, kečč tesɛiḍ problème d winna, tessiḍ ad tefruḍ. Ad k-d-ihedder, après ma tenniḍ-as, ad s-tiniḍ je ne suis pas d'accord. Ma tṛumarkim d acu ara yexdem? Ad iwexxer fell-ak, ad s-ihedder i umeddakel-ik. Yesɛa problème yid-k. Mais comme ur s-teḥsiseḍ ara, mais comme ur teẓriḍ ara, mais comme tu n'es pas d'accord yid-s, d acu ara yexdem? Ad iruḥ ad s-ihedder winna. Après kečč ad s-teqqareḍ, iṭal tura ɣur-i, nekki nhedder, jamais k-id-iṭal ad ikumaṣi ad, parce que ilaq ad iqenneɛ albaɛḍ. Nekki ur yezmir ad yi-iqenneɛ, donc ilaq ad iqenneɛ ameddakel-iw. Comme ameddakel-iw, il s'en fout. Win i d-iddan akken yid-i, il s'en fout parce que c'est pas mon problème. Ad s-iqqar kan ih, ih. Donc winna d ayen i yebɣa. Ma tṛumarkim daɣen, wid i yekseb akka ad yesɛun lḥeqq. Tagi, ur d-iniɣ tagi nekk kerheɣ-tt, tagi personnel nekk kerheɣ-tt. Sɛan un problème anida ad thedder yid-sen, ad k-id-yettdemmir. Eh, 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 ad k-d-ixdem akka, ad k-d-iqqar, eh, teẓriḍ tura winna, teẓriḍ winna, ad k-id-yettḍaf dagi, ad k-id-yettwehhi. Tessnem lɛibad-nni? Ad s-thedreḍ, ad k-id-yettdemmir, ad k-d-ixdem akka-gini, zeɛma akka yeṭṭal-d ar ɣur-i, tenhedder ɛagd, et cetera. Yella yiwen dagi ssneɣ-t, anda ara yi-d-ihedder, ilaq ad xedmeɣ akka. Ilaq ad ṭṭaleɣ deg usakul, zmireɣ ad ṭṭaleɣ à gauche neɣ à droite. Ma ṭṭaleɣ à gauche neɣ à droite, akken, ah, ur yi-teḥsiseḍ ara. Après, ur yi-d-iḥess ara, akken d acu d-nniɣ. Après, ad tɛawdeḍ ad s-t-id-tiniḍ, tenniḍ-d akka, tenniḍ-d akka-gini. Umbeɛd ad yunčini. Ur k-id-itabaɛ ara fina, ad yunčini. Mais ur tezmireḍ ad taliḍ ni à gauche, ni à droite, ni d asawen, ni d akessar, ur tezmireḍ ara, même pas tesnufseḍ. Wigini, d lɛibad ufat i yesɛan un complexe d'infériorité. Bɣan ad sseknen iman-nsen belli ssnen, ẓran, fehmen, ɣran, bac ad existin, parce que bɣan wala ten-id, parce que sɛin ara aṭas n yimdukal. Ma ṭṭfen-d yiwen kan, ur t-ttlaciyen ara. Donc, wagi, c'est un grand, grand problème. Nekk nniɣ-awen-d aṭas n lɛibad, par exemple, i yellan, kra n wass ad wen-d-xedmeɣ un live sur toutes les sortes n lɛibad i yellan di ddunit-agi-nni. Aniwa i tzemrem ad s-teddum, ur tettagadem ara, aniwa ara tivitim au maximum. Lɛebd i yebɣan toujours ad yesɛu lḥeqq, ur tezmirem ara ad tavansim yis. Acuɣer? Parce que d ibawen-is kan i yettewwayen. Ibawen-ik kečč ur ttewwayen ara. Netta ad d-ihder, ad d-ikkes ayen i yellan f wul-is, ad d-issufeɣ, et cetera. Kečč ad truḥeḍ ad d-tessufɣeḍ akken ala. Donc, widak-agi-nni sɛan des vrais problèmes, même les psychologues ur sen-zmiren ara. Acuɣer ur sen-zmiren ara? Parce que ad iruḥ en tant que malade, il se sent pas bien. Acuɣer il se sent pas bien? Yettḥuss iman-is ça va pas, axaṭer ur yesɛi ara imeddukal. Rewlen-as merra imeddukal-is. Donc ad yaf iman-is weḥd-s. Win i yebɣan toujours ad yesɛu lḥeqq, il yebɣa toujours ad yesɛu leḥbab, ad yesɛu imeddukal, ad yesɛu la famille. Sauf que lehlak-nni yettpusi-it anida ur yesɛu ni leḥbab, ni la famille, ni rien du tout. Ad yeqqim un certain moment weḥd-s, kan-as-d ttuɣalent ar uqerruy-is. Acuɣer tura i perdiɣ winna? Acuɣer i perdiɣ akka? Acuɣer i xedmeɣ akkenni? Kan-as-yini, acu ad ruḥeɣ ad ẓreɣ psychologue. Sauf que, ma iruḥ ad iẓer psychologue, ad ilḥeq ɣer psychologue, as-iqqar, psychologue as-d-ihedder, as-yini, awd akka, kan netta ad ikumansi ad yargumenti. Awa, xaṭi, monsieur le psy, c'est pas comme ça. Xaṭi, xaṭi, parce que ilaq ad txedmeḍ akka, ilaq ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ. Au fait, au bout d'un jour neɣ deux, neɣ même pas, parce que widak-agi-nni rapide i d-ittruḥ. Ad ihedder d le psychologue, après ad iɛiwed la situation. Le psychologue-nni ad yuɣal, c'est un patient, le patient-nni ad yuɣal d psychologue. Ad tafeḍ d win ay iruḥen akkenni, bac ad d-yawi les informations, bac ad ithenni, d win ay yuɣal ad yettkonsulti, d psychologue-nni ara yettkonsulti, ad s-d-yettak les informations. Hatan, acuɣer lɛibad-agi-nni ur tezmir ara yiwen ad ten-isoigni, parce que ssnen kullec, ẓran kullec, fehmen kullec. La deuxième des choses, ma yella tessyaḍ ad teffɣeḍ contre-nsen, d acu ara xedmen? D acu ara xedmen? Ad iwet par tous les moyens. Ad k-iqqar toujours, la phrase-agi toujours sɛet. Ya ur d iyi-tefhimeḍ ara. Ya ur d iyi-tefhimeḍ ara. Tagi toujours i qqaren, ya ur d iyi-tefhimeḍ ara. Axaṭer ad iseyyi k-iqenneɛ. Ma yeẓra k ur k-iqenneɛ ara, ad k-yini ur d iyi-tefhimeḍ ara. Kan ad k-d-iɛawed yiwen ubrid nniḍen. Ad k-d-ikkes akkenni, ad s-tiniḍ a wlidi xaṭi. Ad k-yini rju, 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 leɛnaya-k, rju. S leɛqel, s leɛqel, tura nehder s leɛqel. Ur tefhimeḍ ara. Axaṭer nekk imi k-d-nɛekka tura kečč je suis sûr bac tfehmeḍ. Ad k-id-ikcem ara yiwet la politique, anida i k-qqaren akken, ini-as Coluche, ad t-irḥem Rebbi, ini-as ad s-tpoziḍ la question à un politicien, imi ara ifak la réponse-nni ad tettuḍ la question i s-tpoziḍ. Tellement i ɣ-d-idewwer akk ddunit. Donc, d acu daɣen, wigi daɣen yesɛan, wid-agi i yesɛan akka toujours lḥeqq, sɛan yiwet lḥaǧa daɣen diri-tt. D acu-tt? C'est que sɛan une maladie, mais ils acceptent pas. Ɣur-sen, c'est pas une maladie, c'est un savoir. Lɛebd i yessnen kullec, lɛebd i yeẓran kullec, c'est un savoir, ɣur-s c'est un, voilà. Umbeɛd wigini, anda helken le plus? Mu sen-d-iɣra ara yiwen, mu sen-d-iɣra ara, par exemple, d acu i ḥemmlen? Ḥemmlen ad ttḥessisen i lɛibad i yesɛan les problèmes, bac zeɛma ad sen-d-ttaken les solutions. Ḥemmlen lɛibad i iḥeṣlen deg lḥaǧa, ad yili aql-iyi dagi lliɣ akkit, ad k-ɛiwneɣ akkit, et cetera. Ḥemmlen lɛibad-agi-nni. Yerna ad tafeḍ toujours ttcetkayen. Toujours, toujours ttcetkayen. C'est une maladie. Xaṭer nehder f le stress-nni, iḍelli, aṭas i yellan s zdaxel. Tagini, acuɣer ur yezmir ara yiwen ad tt-isoigni? Ur yezmir ara yiwen ad tt-isoigni parce que ur tezmireḍ ara ad tqennɛeḍ lɛebd-nni. Même un professionnel dans le domaine, un psychologue, un psychiatre, et cetera, ur yezmir ara ad t-iqenneɛ. Acuɣer? Parce que yessen kullec, yeẓra kullec, yefhem kullec. Amek i yezmer upsychologue ad s-d-yefk la solution i uproblème-is, alors netta yessen-itt déjà yakan? Tfehmem-iyi-d neɣ ur tfehmem ara? Hedreɣ nekki d yiwen il y a pas longtemps, waḥed, c'est un Marocain. C'est un Marocain, hedreɣ akka yid-s, netta daɣen il est têtu comme ça. Nniɣ-as a wlidi, nniɣ-as akka fkiɣ-as-d leɛqel-iw. Ini-k non, ini-k c'est pas comme ça. Ini-k mačči akka i ilaq ad yi-d-tiniḍ. Nniɣ-as amek ara k-d-iniɣ? Ini-k ilaq ad yi-d-tiniḍ akka, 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 akka. Après nniɣ-as d'accord. Parce que tzemreḍ ad tkecmeḍ deg le conflit d lɛebd i yellan têtu. Ruḥ tura aɣyul, ḥaca ssamɛin, ruḥ tura kečč hder-as ma k-d-isel. Ur k-d-isel ara, d lḥiḍ. Ibba lɛibad-agi c'est la même chose. D acu i ẓerren? Ẓerren yiwet lḥaǧa kan, ẓerren belli d nitni sɛan lḥeqq. Après, d acu? Il faut faire attention. Et parce qu'il y a deux choses. Il y a deux personnes i yellan têtues. Neɣ deux personnes-agi, sin lɛibad-agi-nni, i yesɛa, i bɣan toujours ad sɛun lḥeqq, bɣan toujours, mačči bɣan ad sɛun lḥeqq, ssnen kullec, ẓran kullec. Yiwen, par exemple, il est en manque d'affection. Win i yellan en manque d'affection, ur yesɛi ara imeddukal meskin, axaṭer yettsetḥi, neɣ yesɛa les problèmes de la famille, yettwaḥqer, akk, et cetera. D acu ara yexdem? Ma trumarkim deg l'entourage-nwen, il retourne la situation. Exactement, voilà. Donc, amek ara yexdem? Ɛerqiya. C'est pour ça que des fois, ma ḥadara kan, bari ɛerqiya le sujet. Donc, nniɣ-awen-d, bon, nɛawed. Voilà, nniɣ-awen-d, il y a sin lɛibad. Winna, meskin, ur yesɛi ara imeddukal, ur yesɛi ara zzher. Donc, il va se documenter tout le temps, tout le temps, tout le temps, bac ad yissin aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ma trumarkim, ma teqqimem le groupe, ad d-ikker netta ak-yini, ah, ẓriɣ acuɣer, parce que akka, parce que akka. Au fait, il veut juste attirer l'attention, il veut juste bac meskin ad t-id-ṭṭallen, bac ad ruḥen ad heddren yid-s, bac ad ruḥen ad s-d-fken ciṭuḥ n lqima, u ad yaf ciṭuḥ n leḥbab. Winna, il n'est pas méchant. Le méchant, d win i yessen akken, i yessen kullec, yeẓra kullec, yefhem kullec, yerna il va te l'imposer. Ak-yini, c'est comme ça, c'est pas autrement. C'est vraiment très, très difficile. Parce que, deg tagini, aṭas les syndromes i yesɛa, aṭas les pathologies i yesɛa. Déjà, il n'a pas confiance deg iman-is. La deuxième des choses, il est très sensible. Très, très, très sensible. Ça veut dire, ma yella keččini, ad k-iqerḥ lḥaǧ, ad k-tqerḥ lhedra, netta ad t-tqerḥ deux fois, trois fois. C'est pour ça, ad tafeḍ, imi ara igen, ad yettxemmim. Ma tesɛam yiwen akkagini, par exemple, toujours yesɛa lḥeqq, ad tafem, ur s-izmir ad igen, yesɛa toujours les problèmes d yiman-is ya, des fois ad ihder akka, des fois ad yuɣal akka, et cetera, et cetera. Donc, parce qu'en fait, noter merra les syndromes, et cetera. Donc, imi wen-d-nniɣ, wagini ur izmir ara ad yettwasoigni, parce que c'est vraiment très difficile. Wagi tura, sûrement, asmi yella d amecṭuḥ, imawlan-is ur t-ǧǧin ara ad ihder, neɣ deg lkuliǧ, par exemple, yella lbeɛḍ i t-iḥeqren, iqqar-as kečč d aɛeggun, akkit, et cetera. Donc voilà. C'est que de cas. C'est pour ça, tura, ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, ad d-nuɣal arma d l'éducation-nni, i wen-d-qqareɣ akken, ḥadret amek ara teskerem dderya-nwen. Tfehmem-iyi-d? Alors, susceptible, complexe de supériorité. Voilà. Wigi daɣen, ad tafem daɣen, feqɛen mliḥ, ttstrisin mliḥ, feqɛen mliḥ. Yerna mi ara strisin, ur ttstrisin ara kan iman-nsen. Ay ttstrisin nutni, wa ttstrisin merra l'entourage-nsen. Ruḥ, ur tezmireḍ ara même pas ad s-thedreḍ, ur tezmireḍ ara même pas ad tqenɛeḍ, ur tezmireḍ ara même pas ad tplaṣiḍ un mot. Ur tezmireḍ ara. Acuɣer? Parce que akka i k-d-iḥess, ad k-d-iskupi lhedra. Non, xaṭi, ur tefhimeḍ ara. Non, mačči akkenni. Non, mačči akka. Non, mačči akkagini. Mais c'est horrible. Donc, tura kunwi ad yi-d-tinim, acu akka ẓriɣ, mu ttuɣal ar lḥaǧa, éviter, censure, et aussi, ne l'intéresse pas, complexe de supériorité. Voilà. En fait, ass-agi bɣiɣ ad wen-xedmeɣ la vidéo-agi, ad wen-d-fkeɣ le plus important, puisque aṭas i yi-d-iɣaren, ttposin des questions. Et donc, par rapport à ça, zemreɣ ad wen-d-ɛawdeɣ un autre live par rapport à wayen yellan, neɣ, voilà. Donc, ad yi-d-tinim, i lɛebd-agi, mi-agi tura, amek ara s-neddu? Malheureusement, malheureusement, c'est que ur yesɛi ara la solution, parce que le problème mačči deg i d-ikka, ikka deg wayeḍ. Donc, win yakan ur tezmireḍ ara ad tqenɛeḍ, parce que ɣur-s c'est pas une maladie, yeẓra kullec, yessen kullec, yefhem kullec. Amek akka c'est une maladie? C'est pas une maladie. Donc, imi ara iruḥ yiwen ɣur-s ad s-yini, a wlidi tɣelṭeḍ deg wakkagi, ur ilaq ara ad d-tiniḍ akkagini, ɛawad dayen, keččini d yir lɛebd, kečči contre i telliḍ, awa xaṭi, et cetera. Ad ixdem akken, awen yerwel. Tella une solution. Tella une solution, nekkini, k-awen-d-nniɣ toujours dans la recherche, et cetera, et cetera. Ufiɣ-as-d une solution, ça marche. Ça marche, ur ttnaɣeɣ d lɛibad am widak, ur xeddmeɣ, ur ttkriyeɣ un conflit gar-asen, neɣ ad d-sekreɣ lmacakil gar-asen. Ad t-ṭṭaleɣ ad s-iniɣ, tesɛiḍ lḥeqq. Ad k-yini, bien sûr, sɛiɣ lḥeqq. La première fois, ad s-iniɣ tesɛiḍ lḥeqq, ad k-yini, bien sûr, sɛiɣ lḥeqq. Parce que netta toujours iseɛɛu lḥeqq. Akka gini. La deuxième fois i d-ihedder, ad s-ḥesseɣ ma ifuk, ad s-iniɣ, ah, tesɛiḍ lḥeqq. Au fait, nutni, ils sont dans la confrontation. D acu i wen-d-nniɣ? Win i yebɣan toujours ad yesɛu lḥeqq, c'est un manipulateur. Et quelque part aussi, c'est un pervers. Acuɣer c'est un pervers? Parce que d netta kan i yesɛa lḥeqq, lɛibad nniḍen ur sɛin ara lḥeqq. Ça veut dire, au fait, netta kan, netta kan. Un pervers d acu-t? Un pervers d lɛebd ara yeṭṭalayen, ixeddem lmal i yiwen, yerna d iṭṭalay, yerna ma akken kra yelli. Un pervers d lɛebd i iḥemmlen iman-is, dont les pervers narcissiques. Akka gini. Donc, lɛebd i iḥemmlen iman-is, amek ara k-id-iṭṭal keččini ma ça va neɣ ça va pas? Donc, ttwaḥsaben daɣen c'est des pervers, mais par degré. Akka qqaren kan c'est les degrés. Donc, ass-agi-nni, iḥḍer-d anida tu es face à un pervers, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ yid-s. Tu es face à un manipulateur, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ yid-s. Akka gini. Sauf que, il faut faire attention à une chose, c'est que llan les manipulateurs, akken i d-nniɣ akkenni, positifs, llan les manipulateurs négatifs. Tfehmem? Donc, il faut faire attention à ça. Mais lɛibad i yebɣan toujours ad sɛun lḥeqq, ils sont très dangereux. Ils sont dangereux i nutni, ils sont dangereux i wiyaḍ. Surtout, ils sont très, très dangereux i dderya-nsen. Parce que, imagine, ad d-tekkreḍ, baba-k neɣ yemma-k, toujours yesɛa lḥeqq. Ur k-ittaǧǧa ara ad d-thedreḍ parce que tesɛiḍ lḥeqq. C'est pour ça i wen-d-nniɣ wagi ansi s-d-tekka, tekka-yas-d asmi yella d amecṭuḥ, baba-s neɣ yemma-s, peut-être, ils sont dans le même domaine, ils sont dans le même cas, ur ttaǧǧan ara mmi-tsen ad d-ihder neɣ yelli-tsen ad d-tehder à cause de ça. Monsieur, vraiment, c'est une école. Tanemmirt a Anas. Tanemmirt a Anas. Donc, nniɣ-awen-d, il y a une solution qui fonctionne, et qui fonctionne. D lɛibad am wigini, Oui, exactement, c'est des pervers narcissiques, d ayen i wen-d-nniɣ. Et d'ailleurs, imi d-terniḍ le narcissisme-agi-nni, ḥemmlen toujours iman-nsen. Toujours d nutni, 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 wiyaḍ, peu importe. Donc, nniɣ-awen-d, tella yiwet la solution. Enfin, il y a deux solutions. Yiwet, c'est l'extrême. Yiwet xaṭi. L'extrême d acu-t, ça veut dire, yeɛni, voilà, kerheɣ ad hedṛeɣ yid-s, ur heddreɣ ara yid-s. Je ne suis pas obligé ad hedṛeɣ yid-s. Je ne suis pas obligé. Et il m'étouffe, yettstresi-yi, et cetera. Ḥaca netta i yesɛan lḥeqq, nekk ur heddreɣ ara d lɛebd i yesɛan lḥeqq. Parce que il y a des débats. Il y a une différence, imi ara d-iruḥ yiwen ɣur-wen, a wen-yini bɣiɣ ad ḥkuɣ, neɣ ad k-yini bɣiɣ ad ḥkuɣ, efk-iyi-d ṛṛay-ik. Llan kra, am wigi-nni tura i yesɛan akka tout le temps lḥeqq, ad d-iruḥ ɣur-k, yebɣa juste bac ad s-tḥesseḍ. Ur yuḥwaǧ ara ad s-d-tiniḍ, a wlidi, akka neɣ akka, parce que yeẓra kullec, yessen kullec, yefhem kullec. Amek ara s-d-tiniḍ keččini? Amek tifeḍ keččini, ur ṭṭifeḍ ara. Donc, lɛibad-nni, ma tessnem-ten, imi ara wen-d-heddren, qqar kan, ih, ah, d'accord, ah, oui, akken, ah, oui, d ṣṣeḥ, ah, oui, d ṣṣeḥ. Parce que, ma tkecmeḍ deg le conflit, ur tferruḍ ara, ur tt-tferruḍ ara akk. Il y a autre chose daɣen, tesɛiḍ lḥeqq, tu as raison. Awal-agi-nni, tu as raison, wagi ineqq a wladi, ineqq. Axaṭer, yiwen lɛebd, akken yebɣu yili, toujours yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq, yesɛa lḥeqq. Mi as-tiniḍ kan i wass, bac, oui, tu as raison. A tesɛiḍ lḥeqq, la, tesɛiḍ lḥeqq. Après, bien sûr, sɛiɣ lḥeqq. Azekka-nni daɣen ad yili daɣen un conflit, ad ikumansi daɣen as-tiniḍ, a tesɛiḍ lḥeqq. Ad d-yaweḍ un moment kan, ad k-yini, kečč tura i d-iqqaren akka tura sɛiɣ lḥeqq akka, amek, tkellxeḍ fell-i. Après, d acu i s-neqqar, qqareɣ-as, ah, il faut savoir ce que tu veux. Imi asmi i k-d-qqareɣ ur tesɛiḍ ara lḥeqq, teqqareḍ-iyi-d xaṭi, ẓriɣ ssneɣ, ass-agi mi k-d-qqareɣ tesɛiḍ lḥeqq, teqqareḍ-iyi-d acuɣer? D acu i tettqellibeḍ? Tettqellibeḍ c'est un conflit. Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ur tesɛiḍ ara lḥeqq, atan ur tesɛiḍ ara lḥeqq. Nniɣ-as, tura mi ad tkumansiḍ ad txedmeḍ les arguments bac ad yi-tqenɛeḍ. Nniɣ-as, ibba, uqbel ad yi-tqenɛeḍ, atan tesɛiḍ lḥeqq. D acu i tebɣiḍ? Après, kini, ah, laisse tomber. C'est le seul moment anida lɛebd i yesɛan toujours, i yettqelliben toujours ad yesɛu lḥeqq, ad ilaci l'affaire, ad iruḥ. Tfehmit? Parce que ilaq ad tturnim la situation. Acuɣer? Parce que lɛebd i yesɛan toujours lḥeqq, ils font partie des personnes toxiques. Ça veut dire d wid ara wen-d-yawin aṭas n lehmum, aṭas n lmacakil, axaṭer la société-nneɣ aql-aɣ dans un monde de stress, nettstressi pour tout. Ad d-ternuḍ lɛebd ara k-d-iwiɛren kan din. D acu daɣen-nni? Ṣṣbeḥ kkateɣ-d deg-sen, mais quelque part daɣen-nni ilaq ad ten-tfehmem. D lɛibad, au fait, ḥninit au fond, mais tellement ugaden faɣ lɛibad nniḍen ad ten-ttɛayaren, neɣ ad ten-srexsen, neɣ quelque chose comme ça, umbeɛd xedmen-d la défense. Bac ad défendin iman-nsen, xedmen-d justement annect-agi-nni, anida toujours sɛan lḥeqq, ssnen, parce que bɣan ad ilin toujours iwsawen. Zik-nni llan iwksar, tdewwer, uɣalen nutni iwsawen. Hata. Annect-agi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ merra, ur keččmet ara deg le conflit, parce que ma tṛumarkim des fois, ad tettnaɣem d yiwen, à force ad theddreḍ yid-s, à force ad s-teqqareḍ, ya Rebbi, anda ikcem akka tura? Kečč i yewwi ad heddreɣ d wagini, ad ken-iqreḥ uqerruy-nwen à la fin, umbeɛd ad txedmem le bilan deg wayen i tdiskutim yid-sen, ad tafem belli vous n'avez pas avancé. Ur teddim ara. Tennuɣem din, txedmem kullec din, thedrem pendant ssaɛa, snat, à la fin, walu. Ce qui veut dire, au fait, ad tperdim le temps-nwen, ad tperdim l'énergie-nwen, u ad tperdim lɛebd-nwen i yellan akken en face, u ad tperdim iman-nwen. Des fois, mec ara ken-iṭṭef lɛebd am winna, la confiance deg iman-nwen truḥ, truḥ. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad wen-d-ɛawdeɣ kan, dès le début, d acu-t? Wigini ttwaḥsaben, quelque part, c'est des pervers. Parce que ttawin-d lmaḍerra i yiman-nsen, ttawin-d lmaḍerra i wiyaḍ. Sauf que netta deg uqerruy-is ur d-ittawi ara lmaḍerra i wiyaḍ. Ur d-ittawi ara lmaḍerra i yiman-is. À partir de quel moment i yettfiq belli yettawi-d lmaḍerra i yiman-is? Asmi i d-yaf iman-is ur yesɛi yiwen. La famille rewlen-as, imeddukal rewlen-as, leḥbab rewlen-as, deg lxedma yesɛa les problèmes, donc ha-t-a anda ara d-ifiq belli. Sauf que ad d-ifiq, ad s-yini acu ad xedmeɣ, un travail sur moi. Ad s-yini ad qeɛdeɣ iman-iw, ad s-yini ad sneqseɣ ciṭuḥ. Sauf que il suffit qu'ad d-yaf yiwen nniḍen i d war iḥekku, lehlak-nni-is ad d-yuɣal. Amek i wen-d-nniɣ wagi qqaren-as tikkelt iɛeddan? Qqaren-awen c'est un choc post-traumatique. Ça veut dire tesɛiḍ un problème quelque part dagini, yeqqim daxel uqerruy, ad s-tiniḍ dayen yeḥla, arma telliḍ face à une situation donnée, ad d-yuɣal le problème-nni, Ay axma kan d-isuṭ-ak d-iqqim ar zdat. Donc, wid kiyini daɣen, c'est la même chose. Ha-t-a a wladi, ma tesɛam des questions, n'hésitez pas, uɣalet-d ar ɣur-i. Izmer lḥal ad wen-d-ɛiwdeɣ une autre vidéo sur le stress, parce que aṭas les mamans d les parents, au fait, i yi-d-iɣran, hedren-iyi-d justement f le stress-agi, f dderya-nsen lkulij, parce que dderya-nsen mu ɣaren ara, non seulement nutni arrac-nni ça va pas, daɣen imawlan-nsen daɣen ça va pas, parce que tqelliqen f warraw-nsen. Llan kra n dderya, par exemple, i yesɛan les problèmes di lkulij, anida ḥercen, mi ur ɣaren ara. Acuɣer? Parce que il y a un problème daxel n uxxam. Aṭas i s-iqqaren belli d dderya-nni i yesɛan les problèmes, mais à force ad ttdiskutiɣ yid-sen, ttafeɣ-d belli d imawlan-nni i yesɛan un problème, ttwalin d dderya-nsen, cama kan d dderya-nsen i yesɛan les problèmes. Tfehmem-iyi-d? Donc, par exemple, argaz yesɛa dderya, neɣ tameṭṭut tesɛa dderya, nettat dderya, imawlan-nni, juste ad d-awin lfayda i dderya-nsen. D acu ara xedmen? Donc, ad s-d-aɣen tiktubin lɛali, ad s-d-aɣen istilwan lɛali, akarṭab lɛali, nwan d ikarṭaben-nni d istilwan-nni, nwan d win i d ṣṣeḥ. Neɣ ad t-awin, par exemple, dans une école privée, nwan zeɛma d win i d ṣṣeḥ. Netta la dɛa mačči d wagi d ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d lehna. Amek i qqaren widak n zik? Qqaren-as efk-iyi lehna ad ččeɣ akal. Akka i qqaren, neɣ? Iba arrac-nni imecṭaḥ, c'est la même chose. Arrac imecṭaḥ qqaren-awen, fket-iyi lehna ad ččeɣ akal. C'est pour ça i wen-d-wwiɣ ass-agi-nni le sujet, à chaque fois ttawiɣ-awen-d sur des pathologies anida ur ttwaṣwanyent ara, par exemple la culpabilité, par exemple la sensibilité, par exemple le stress-agi-nni et l'impatience, par exemple wagi yesɛan akka lḥeqq, yesɛan lḥeqq tout le temps, wigi-nni, surtout wagi, hein, c'est kif kif, c'est comme les pervers. Bɣiɣ ad wen-poser une question parce que aṭas ur yeẓrin ara d acu d la différence gar un psychiatre, un psychologue, un psychothérapeute et un coach. Alors, ad wen-d-sfehmeɣ, un psychiatre, d acu la différence gar un psychiatre d psychologue? Il y a une petite différence. Le psychologue, il n'a pas le droit ad d-ifk ddwa i win ihelken. Un psychiatre, il a le droit ad d-ifk ddwa i winna ihelken. Donc, le psychologue, c'est juste ad tawḍeḍ, ad s-thedreḍ, ad k-d-ittḥessis, u ad k-d-ittak les réponses. Un psychiatre, il soigne par des médicaments. Acuɣer i wen-d-nniɣ? Nniɣ-awen-d les, amek i s-qqaren? Alors, les pervers, les, xaṭer, ɛerq-iyi ismawen-nsen. Les, amek i s-qqaren? Les schizophrènes. Les schizophrènes, ɛerq-iyi isem n win nniḍen. Ah, ɛerq-iyi. C'est pas grave, ad yuɣal ad wen-t-id-rreɣ. Les schizophrènes, par exemple, ur ttwasoignin ara. Donc, jamais ad tafeḍ un schizophrène, par exemple, un paranoïaque. Voilà. Les paranoïaques, les schizophrènes, jamais ad tafeḍ ad ruḥen ad consulter un psychologue. Jamais. D'une part, ur yezmir ara ad ten-isoigner. Yiwen ma yezmer ad isoigner un paranoïaque d schizophrène. Bac ad nexdem juste un petit rappel, un paranoïaque, d winna i yettcakkaten di medden merra. Alors, tella la paranoïa à grande échelle, tella la paranoïa à petite échelle. Un paranoïa, win i yeqqaren, ad k-id-iṭal, hder f yiman-ik, ad d-truḥeḍ ɣur-s, ad k-yini, wagi, hata, ad s-d-tceggɛeḍ aɣerda, aɣerda ad d-iɛeddi, ad s-yini d nitni i t-id-iceyyɛen, wid i k-ikerhen, akken i d-iceyyɛen. Donc, tameṭṭut, par exemple, imi ara tebru, ixdeɛ-itt wergaz-is, ad tuɣal paranoïaque. Irgazen merra kif kif-iten. Ma tufa argaz ass-a d lɛali, ḥnin, ad s-tini, ah, wa, ḥnin wagi, cac i yeffer. Ma tufa argaz ihedder normal et tout ça, ad s-tini, ah, wagini, isban-iyi-d ddreɛ dès le début. Donc, tameṭṭut-nni, neɣ argaz-nni ara yebrun akkenni, ttuɣalen paranoïaque. C'est pour ça, tameṭṭut d wergaz imi ara brun, acḥal yettɣiman bac ad zewǧen? Ad ttɣiman 5 ans, 6 ans, 10 ans. La première et la deuxième année, tameṭṭut ad k-tini, bɣiɣ lehna. Argaz daɣen ad k-yini, bɣiɣ lehna, ur zewǧeɣ ara. Acuɣer? Parce que mazal tiyita-nni teṭṭef-iten dagini. Umbeɛd ad iɛeddi la troisième année kan, yettḥussu wul-is belli bɣa ad iḥemmel. Ah, le manque d'affection i f-id-nehder akkenni. Donc, ad s-yini, acu ad ruḥeɣ ad issineɣ yiwen. Sauf que c'est très, très difficile. Imi ara tḥermeḍ iman-ik di tayri, umbeɛd ad d-teɣliḍ, ad tḥusseḍ deg yiwen, d lɛali-t kan akka ciṭuḥ, après tɛecqeḍ direct, après din i d-iskaren les problèmes encore plus. Ata. Donc, nniɣ-awen-d, le psychiatre, yezmer ad ifk ddwa, le psychologue, il n'a pas le droit ad ifk ddwa. Le psychothérapeute, d widak-nni, anda ara tawḍeḍ, ad tekkseḍ akka f ukanapi, ad truḥeḍ ad teḥkuḍ, netta ad k-d-ittḥessis, akk, et cetera. Le coach, ur sɛin ara un statut, Mais sɛan, fell wid i yesɛan des statuts, mais llan kra ur sɛin ara statut. Par exemple, am nekki tura, par exemple, voilà, zemreɣ ad xedmeɣ, par exemple, coach. Et je fais coach. Famille, ur d-hedder ara zeɛma ruḥ, neɣ peu importe. Aql-aɣ nxeddem gratuit, aql-aɣ nettɛawan-iken gratuit, il y a aucun problème. Donc, c'est ça la différence. Donc, c'est pour ça, ass-agi tura, par exemple, le psychologue, il n'est pas remboursé par la sécurité sociale. Alors que, aql-aɣ dans une situation sanitaire critique, anida, widak-nni les covid longs, widak-nni yesɛan akken, helken depuis 3 mois, 4 mois, 6 mois, widak-nni, lḥukuma tura tettaṭṭaf-asen des psychologues, tettxelliṣ-iten akken ad ten-soignin. Acuɣer? Parce que un psychiatre ixeddem dans des instituts, par exemple dans des centres, sbiṭar Imexlal, et cetera. Donc, widak-nni, ils sont reconnus par l'État. Ils sont reconnus par la sécurité sociale, tettxelliṣ-iten. Mais un psychologue, yettwaḥsab, c'est un coach. Mais ad d-iḥḍer lweqt anida dagi di Fransa, ou par exemple de l'Europe, surtout s la crise sanitaire-agi-nni, anida le statut du psychologue, il sera reconnu. Sauf que, ad nuɣal l'abus, le psychologue, il y a des psychologues anida sɛan des patients pendant 5 ans, 6 ans. Oh, d acu ixeddem upatient-nni pendant 5 ans, 6 ans dinna? C'est pas possible. C'est pour ça la sécurité sociale, c'est un abus. Nutni, le patient-nni, soit, amek i s-qqaren, le psychologue-nni ur s-d-yufi ara la solution, ad s-yini, je peux pas, ruḥ ad truḥeḍ anda nniḍen, neɣ quelque chose comme ça. Mais netta, comme yettwaxelleṣ par la sécurité sociale, uɣal-d, uɣal-d, uɣal-d. Donc, aṭas les psychologues, ils ont abusé, merrgen-tt, lḥukuma tenna-yasen, ba, ur nettxelliṣ ara. Ahat. Mi tura deg la crise sanitaire-agi-nni, les psychologues, izmer lḥal ad uɣalen ad ttwaxellṣen dagi di Fransa. Acuɣer? Parce que le monde entier, il est en stress, il est en panique. Ahat. Donc, voilà, fkiɣ-awen-d lɛeqliya, fkiɣ-awen-d ayennat. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ kan, la prochaine fois peut-être, ad wen-d-hedreɣ, laisse tomber. Parce qu'en fait, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ sur un sujet en particulier, irḥa-yi ar daxel, mais malheureusement, c'est que lukan ad t-id-hedreɣ, ad xelqeɣ un grand conflit, un conflit social, en quelque sorte, un conflit social. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ le conflit social parce que c'est des problèmes. Nesɛa aṭas les problèmes, nesɛa aṭas les conflits, ilaq ad neqqim tura deg umkan-nneɣ, ad neqqim, ad nethenni, et cetera. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra i wid i yi-ttabaɛen. Donc, ad wen-d-iniɣ une dernière fois, wid i d-yewwḍen d ineggura, smeḥt-iyi ma d agla ur wen-d-xdimeɣ ara un j'aime, ma d agla ur wen-d-ripondiɣ ara, parce que nniɣ-awen-d ad fakeɣ live-agi, ad ruḥeɣ sur, hat, aql-i ṭṭalayeɣ tura sur Messenger, atan walaɣ sebɛa les messages. Tura sebɛa les messages, ce sont des lɛibad i d-ttruḥun ttpozin-iyi-d les questions. Tehder-d f ayagi, voilà, sɛiɣ le problème-iw akka, sɛiɣ le problème-iw akka, sɛiɣ. Donc, ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ sur Facebook, bac ad wen-d-xedmeɣ un j'aime, bac ad wen-d-iniɣ merci, azul, et cetera. Donc, ad wen-d-iniɣ merra azul, akken tellam merra. Wid i yesɛan les questions, n'hésitez pas. Ttruḥun-d lɛibad, ttpozin-iyi des questions, ttakeɣ-awen-d les réponses au maximum deg wayen i mi zemreɣ. Donc, nekkini, ayen, ma ad d-iruḥ yiwen ɣur-i, ad yi-d-ihder lḥayat-is, ur zmireɣ ad ruḥeɣ, même d lɛibad i ssneɣ i d-iruḥen, ḥekkun-iyi-d, ssneɣ-ten, enfin, yeɛni ssneɣ-ten sɣur-neɣ, et cetera. Mais ur zmireɣ ara azekka ad ruḥeɣ, sila atan fell-i sɛa kan akka, parce que, akka qqar-ak, il y a le secret professionnel. Ma d agla, la confiance, c'est très facile bac ad tt-tperdiḍ, mais c'est très difficile bac ad tt-id-gagniḍ. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret merra, smeḥt-iyi wid i d-iketben, ur d-ɣriɣ ara, xaṭer kan d-ɣriɣ, yettruḥ-iyi. Yettruḥ-iyi. D acu daɣen, tella yiwet lḥaǧa tikkelt iɛeddan, mi wen-d-xedmeɣ akken live-nni sur le stress. Tellement bɣiɣ ad fakeɣ la vidéo-nni rapide, ḥesseɣ-as deux fois neɣ trois fois, ufiɣ heddreɣ yiwet tefransist, ya yemma, yemma. Teɛreq-iyi tefransist, ni la conjugaison, ni l'élocution, ni rien du tout. Annect-agi merra acuɣer? Parce que c'est un sujet qui est stressant, c'est un sujet qui est très important, en même temps daɣen ur bɣiɣ ara ad ɛeṭṭleɣ aṭas. Donc xedmeɣ-awen-t-id rapide, xedmeɣ aṭas les erreurs. La prochaine fois, ad s-nɛiwed yiwet lḥaǧa. Tanemmirt-nwen merra, akken ma tellam, anda ma tellam, bqaw ɛla xir.